Dauh nyei ga'bei zuqc daic nzengc aqv. Lungh horngc lauh haic mv duqv mbiuqc. Maaih deix ziangh zungh nqaai nzengc zungv maaih normh aqv. Ndiev maaih deix zuqc nyaux nzengc aqv. Mv hiuv duqv daaih zanc cingx duqv mbiuqc taux naaiv. Gaax, kungx guaengv haih zuqc zungh nqaai nzengc aqv. Mienh muoz-doic hiuv duqv maaih haaix nyungc haih zoux duqv zinh nyaanh, haih zoux duqv nyanc, zoux duqv hopv mbuox deix yie mbuo oc. Yie mbuo naaiv lungh horngc haic, ga'bei nqaai nzengc aqv, ga'hnyangx maiv haaix nyungc nyanc aqv. Nyutc jorm haic oc, deix ziex hnoi yuoqv haic. Mienh mbaangv wuov bung maaih deix yaac duih mbiungc duih borqc mborqv ga'naaiv waaic nzengc naaiv mienh naamh yietc lungh horngc. Hnangv naaiv mv haih duih mbiungc. Buatc cuotv deix mouc nyei, hiuv duqv ih hmuangx haih duih mv haih. Jorm haic oc. Mienh naamh mienh zuangx ga'fei zuangx diu wuov daaih zuqc lungh horngc hnangv naaiv zien kouv haic aqv. Hnangv naaiv daic liuz aqv. Dorngx baav duih mbiungc wuov deix dorngx nor guaih kuotv an buonc aqv. Yie mbuo naaiv lungh horngc hnangv naaiv ga'fei daic nzengc aqv, zungv guaih kuotv, yaac mv gaengh an buonc. Ih hnyangx naaiv mv siau, ih hnyangx naaiv nzauh nyei hnyangx naaiv, zoux mv duqv ga'naaiv nyanc oc. Mv maaih zinh maaic ga'naaiv nyanc aqv. Naaiv hmz hlaax 21 aqv, guaih zungv gaengh duih mbiungc. Duih ganh norm dorngx duih nyei, duih mv taux ndau. Ga'hnyangx hiuv duqv nyanc haaix nyungc loh, ga'fei nqaai liuz aqv. Mv maaih zinh mv siau aqv. Mv deix gauh su ndongh tor nzuonx meih maaic hnangv, longc zinh hnangv. Beiv daic nzengc, meih zorqv mv deix jiu ndongh nzuonx meih maaic longc zinh maaic ga'naaiv nyanc hnangv. Yietc jangx 2000 hnangv, zuqc tor nzuonx meih maaic. Mv maaih wuom fuqv. Mienh muoz-doic haaix dauh maaih nyanc maaih hopv duqv njien-youh wuov deix jangx taux deix yie mbuo mienh jomc mienh oc. Naaiv dorh nzuonx. mv duqv daaih.